Cześć, tu Magda ze społeczności Etnobalans. Czy znacie szanos, czyli stary styl stepu irlandzkiego? Luźny, swobodny, podkreślający indywidualność tancerza i stawiający w centrum uwagi dialog z muzyką? Jeśli nie mieliście przyjemności się z nim spotkać, zatańczmy razem już 20 marca. Zarówno na mój warsztat 19, jak i wszystkie wydarzenia szmaragdowego Ceilidh online zapraszam w imieniu naszej bardzo już spragnionej wspólnego tańca ekipy.